Pherangke keklem atum pen pirthe pachelar thek. Monit atum kachecharche adim pachechar thek. Ketheklongle adim patheklong. Kachepatu atum aphan hongjai van thek. Labangso apotsi democracy adet along media is a fourth pillar of democracy pu hokponlo. Guwahati rongsopi Vivanta by Taj along Matijong niphai phli arni Journalist Association for Assam JAFA pen chepahemphu ponsi Assam angkangpi along ajahak pherangke keklem atum aphan JAFA Award kipipon. JAFA Award kipi angbong pen Karbi Anglong aphan ta KAT News Channel pen Biren Singh Enghi, Arleng Daily pen TP Hanse atum nongme kevang. Labangso ajai mek along alohi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari, JAFA Chief Advisor Longsing Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon.